Dami ni bata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati at pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin. Tabi jala horas marita saluna. Salom. Kamang do inang anggiat ma di bagasan hahipason do las ni roha baju pakita muse laho mangaradi janita minggu tanggal 12 Juli 2026. Tersurat di Tolu Johannes Sada ayat 5 sahat Rodi ayat 8. Sonom ma hatani debata. Nadenggad do pabahemi anggia na tuakadongan nang tuaka tamue. Di hati daku nasida do holong ni roham di jolo ni huriyai. Denggamma pabor hatomu nasida marguru tunatama di debata. Ai alani guarido nasida borhat. Danga dong di jalon nasida agia aha sian akaparbeg. Di baheni tama mahita manjakon akana songoni. Asa gabe dongan pangula hita pajongjong hasit tongani. Huria nahina holongan. Pinukama patorakon jami taon marhite sarito namaripola. Adongma sahalak doli-doli karyawan pabrik. Tongon ibana marlas ni roha ala manjalo gaji ibana ditiki. Apalagi ma bulanon dapotan ibana bonus siap perusahaan. Ala memang disiplin ibana karejo jala macai dengan hasilna. Ido ubahen ditabai tu ibana bonus. Songon nasoma molo manjalo gaji ibana sai parjuro di ibana tutoko roti laho manuor roti maragam-ragam si buanonna tu omakna omak naon ngamabel jala di leo manoni tuang gina not ibotona jala do tu akada dana na adong di lingkungan ni jabunai di parlehon ibana do dibagi-bagi ibana do roti i tuaka dak danaki alani sudedo akada dana nadong diutai las rohana manomunomu sidoli-doli nagurju rohaon mulak siat toko roti sengaja di bana margojek ongkosna 20.000 lehonon non dan non 50.000 lobi 30.000 di homa lobi nai las rohaku ala dapotan bonus au nakin siak kaptor ninai bana ma tu pargojeki tarsongo do pargojeki jalamat selas hiar rohani alani ala dapotan las ni roha do pargojeki pitor lao do ibana mangalang bakso tulangganan argani baksoi 15.000 di leoni bana ma 25.000 tu para baksoi lobi de pediau 5.000 nai siat 30.000 ni narohana didok tu para baksoi nah di homa lobion na 10.000 alana aron nakin sewaku na burjuan daba di lehon lobi nakin tuau ongkosna ninna ibana ala dapotan las ni roha tong para baksoi pas ro pengamen tusi burjuma para baksoi di lehon matu pengameni 5.000 adong do pediau 5.000 nai lobi ninna rohana songoni mamuse mulak ma pengameni marlas roha ala dapotan hepeng ibana jala itu ngadalan diberi imana ma sahalak dak danak par butut-butut gabe di lehom matu dak danaki 3.000 rupiah adong do pediau 2.000 nai ninna rohana danak par butut tipe dohok ma marlas ni roha akamang do ina asa dohonon ma sahalak do nama mulai marsileon lehon ima nakin doli-doli karyawan pabriki alai gabe torok do nadapotan gabe torok do marlas ni roha dimulai sian si doli-doli karyawan pabrik mangalehon tu pargojek dungi diuduti pargojeki
mangalehon tu parbakso, suang soni manang parbaksoi, mangalehon tu pengamen, jala pengamen ipi, dohok ma dilehon di mana tidak danak parbutut-butut. Itulah rangkaian kebaikan hati. Sederhana duniani, alai macebalga pakorhonna. Kebaikan hati akan terus berputar seperti sungai yang terus mengalir tanpa henti. Oleh karena itu, jangan berhenti di tanganmu kebaikan itu, tetapi bukalah tanganmu untuk membagikan kebaikan kepada orang lain. Asa lam torob namarlas niroha madai holong niroha. Akamang do inang hobar tusido jami taon. Di jami tahun dipuji Apostel Yohanes do sahalak ruas nuria ima keluarga Gaius mulutazahanak di ayat sada ala ni haburjoni keluargai haburjonna martamue dohot mangalehon narikot hapurluan laho marbarita nauli niandang apala takas di Papua isi do keluarga ni si Gayuson di turpuk jami tahun alena pasti sotung lauro hatta tu si Gayus halak bata kita he namar kasus na baruhon na honatak kupi danginon alai si Gayus na nyataan di son ima si Gayus na heatong di Papua Apostel Paulus isuraton di Rom 10 ayat 20 Gaius nama namue Paulus dungi musi di sada Korin sada ayat 14 si Gaius adalah orang yang dibaptis oleh Paulus dan apa lebih noto apakah itu orang yang sama atau kebetulan nama yang sama alena pasti na di Papua di son ima parohaonna keramatama anna parangena doa pabahenanna ido na di baritahon pola sampai torop ruas maka tidakon haburjonne tolu Yohanes sada ayat onomi atong songodia do haburjonne horoa aha di mana nangipe dang apala di Papua aleta kasdo haburjonne nyojar holong niroha songon parbui ni haporseonna dung di jalu ibana barita nauli tuak sian akka aposteli odo na mengubah nguduna gabe digohi las niroha dot holong niroha ibana alani dan alang rohana manamuai dongan sahuriana akka ruas nuria jala lumoima nang akka parbarita nauli pabor hatton akka parbarita nauli laho marbarita nauli lumumima paradehon akka narikot ulaon marbarita nauli dan parbarita nauli nian si Gayuson alai dietong do ibana songon dongan pangula na makajongjokkon hasit tongan dongan pangula dihuriai ala dohot ibana paradehon narikot di ulaon marbarita nauli alani halak na mangalehon rohana di ulaon pararaton barita nauli ido dongan pangula na pajongjokkon hasitongan hatan di bata ido diula keluarga Gaius jala ido na dipuji Apostel Yohanes dohot akka apostel na asing dohot akka ruas nihuria jala dibadikon Apostel Yohanes do tu sahalak na marguar Diotrepes mambal do pangalahonay dihirip ibanayad do si Diotrepeson asa dohot parsi dohot nian manjakon ula marbarita nauli songo si Gayuson hape balik-balik nei do diula justru gabi si pangabati di mana hape dia ka parbarita nauli gariada ipagijak rohana tahe didok aposteli dang tamai di debata ulau naroa doi
Alai akasiulah hasitongani do roa na mancako bertanauli akaido natama dia do pani debata. Jalasia debata do jolma siulahon nadenggan. Lomo do rohan debata midai. Ido nadiramoti debata yaka ulaon. Barang siapa yang bersedia melakukan kebaikan akan terus dimampukan oleh Tuhan, akan terus disediakan oleh Tuhan kepadanya supaya dia bisa terus-menerus melakukan kebaikan tersebut, karena kebaikan itu sumbernya dari Tuhan. Huria nahina holongan dang alani hamoraonna si Gayus ubahin nabuju ibana manamue dongan saha porsiauni alai alamar parbue dohatan di debata di ngoduna alani barita nauri najina lona mangulu ha porsiauna si ala burjonei manamue gabelam semangat do akapar barita nauri i mangula-ula parsuroni tuhani nang penian dihatiai macai balgado tantangan siadopan di parbarita nauli ragat do aka pangunjunan borak do aka sitaonon barbarita nauli alai ala songoni papaheni ruasi songo si Gayusi gabe semangat nasida gabe apulapun deui nama pargogoi nasida marbarita nauli sederhana do na pinatu panai dang pola na matarubakui itu sangat-sangat sederhana alai macai arga situ tudo pakor honna lumumi ma ala hobar tu situasi ni ruas ni huria di parserahan jala memang ngolu di parserahan meragam situ tu adong doi nang tipak ingananna jabuna undung-undungna alai dagamu do budang do pe naso tipak do pe ingananna naso dong do pe jabuna ala ni ikon masih tamuean donasida mereka diingatkan supaya saling memberi tumpangan pangatusion memberi tumpangan dak pola nama oli tatu sia kamang do inang tarpatudos deui tu sahalak tamue narotu bagasta molo di tahalak batak ate partamueon ima sada ulaon las ni roha deui lacia do roha majakon harone tamui pola do halak batak ala adong tamui di bagasna sayudongani do tamui nai gariada dihobasi do pedi tamui nai si panganon do si inu montibana alani i say didok na tua-tua do kita suato di bagasar roham ikolas do rohani tamu mulak sian bagasna ido setiap orang yang datang ke rumahmu ketika mereka kembali dari situ mereka harus bersukacita tarsongonima podani na tua-tua ta najolo suang songonima tarlumobima saluhut halak Kristen ikolas dorohana manamui halak narot jamuna manamui hal na sederhana doi halai mace harga ala hobar doi tuhatani debata halak Nabi Sukmandok songonon kebaikan itu sederhana bisa dilakukan oleh siapapun yang mau melakukan tetapi walaupun sederhana namun benar-benar mendatangkan sukacita yang besar yang terus-menerus mengalir songon naniulahon ni sahalak doli-doli karyawan pabrik nadi sarito namaripola na parjolo sinakinani mek do nanulanai mek do nanileonni tu pargojeki alai gabi berantai do lasni rohai sahatu parbakso sahatu pengamen sahatu dana parbutut otik do najinalo nasida alai sumalin balgani lasni rohanasida dan mereka pun bersedia untuk saling berbagi apa yang telah mereka terima apa yang telah mereka dapatkan sehingga sukacitanya bukan hanya milik mereka alai kondohok dodongan dapotan las ni roha ido di roha nasida ido ubahen gan mulak sian par karejoanna sidoli-doli karyawan pabriki tungtorok dodak dana manomu-nomu ibana
Nangpe sopola ganu pari dibuat ibana roti. Saya bulan do. Ganuk ibana mencalo gaji. Alai itu nggak berkesani di rohani akadat danaki. Hurian itu harta. Danga dong tanggal kadaluarsa ni haburjoni roha. Tidak. Kebaikan hati itu tidak punya kadaluarsa. Tidak terbatas. Jaladaki anitok akka nadenggan nataula. Terus doi mangulu. Dang tarlupahon asini roha do burjuni roha. Jaladang marisuang salut holong ni roha natapatupa. Sia Tuhan idoi tajalo. Molo hitaon penyaluran do hitaon. Kita adalah menjadi saluran sukacita dari Tuhan. Kita harus menjadi saluran berkat dari Tuhan. Kita salurkan kepada orang lain. Sia Tuhan ido haroro ni akka nadenggan natajaloi. Alani i molo taulaho ni Tuhan ido tong mambalosson tuhita hubar tu papainata. Alai taingok ma kamang minang. Haburjoni ikon sialas ni rohado na nyojar ni hapor syauta ala tabege barita nauli gabe digoilas ni rohita, maka kita pun terpacu untuk melakukan kebaikan. Ido dasorna dang holong namar pabuati murni doi parbueni hapor syauta las marohatta mangulahon sopola taetongi songon halu biatta jala una pola tateng-tengahoni lehomma natar lehommu hobar tu najinalom siad debata alai toktong ma serep rohatta mangula hoca anggia matutu lam torop hita badai lasni roha do pasu-pasu nasihat Tuhani. Amin. Mau liate ma ale debata dihatam nabadiai na toktong bamudai hami mengajari hami asa mangulaon holong ni roha mangurupi akadongan songon nabi nahen ni naposom tutu hobar tu turpuk ni jemitamon songoni manang hami tutu laho marpanari hotu akadongan nami met oti manang gudang naujalo hami syakko asa bagi honon nami i lehon nami i nang tuaka dongan nami jala parar matutu mulu namion lahu mangulahon nadenggan patau mahami tutu patu pahotsa di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.